Napa ngoni? Hah? Apa kau tadi bilang? Good pagi, selamat morning. Kali ini TV Talaud ada di Pelabuhan Beo melihat bagaimana hasil tangkapan ikan tuna warga masyarakat Talaud dibawa ke Manado lewat KM Barcelona 5A. Dos, dos, tahu. Ini kapal masih mau cukup kah? Boleh. Boleh. Boleh, kuat. Ronald, ketawa, Ronald. Yo. Ada kamera itu, mah. 280 ekor semua. Semua ini hari ini? Iya. Cuma tuna? Iya. Atau so termasuk kinalu? Tuna deng kinalu. So 200? Iya, 270. Mar dominan tuna, sekitar 80% tuna. Yang 80% tuna itu. Tuna itu ya? Iya. Jadi 200 berapa? 280 ekor. Ada, ada, ada. Memang. Jadi sekarang banjir tuna ini. Banjir tuna Talaud. Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing, if you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I'll rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Napa ngoni? Hah? Apa kau tadi bilang? Hah? Itu hela di sana kalau belum masuk. Talaud banjir tuna. Dos, dos, tahu. Ini kapal masih mau cukup kah? Boleh. Boleh. Jadi sekarang Talaud lagi, nah, lihat. Ke sana tuh, tuna tuh. Talaud lagi banyak ikan tuna. Ikan tuna bateto. Jadi nelayan-nelayan kasih banyak. Nelayan-nelayan kasih banyak bacari tuna. Melong menurun, liung menurun. Beo banyak ya. Jadi prak berapa? 150 jumbo. Yang kacili 60. Jadi bukan per ekor, mar per box ya. Depe prak. Jadi depe prak bukan hitung ekor, dia hitung box.